Цыма рӕстӕг йӕ уылӕнты цы мбӕхсы? Ахӕм темӕйыл нывӕцӕн ныффыссыны хӕс мын куы радтаиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, радзырдтаин нӕ рагфыдӕлты царды тыххӕй, нӕ бабатӕ цы дзаумӕттӕ арӕзтой ӕмӕ сӕ нӕ нанатӕ куыд пайда кодтой, уый тыххӕй. Ӕрымысыдаин дзы, алы хӕдзары дӕр фенӕн кӕй уыд, уыцы пирӕн. Ӕнӕмӕнг хъӕугӕ дзаумайыл нымад уыд. Лӕвӕрдтой йӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, мадӕй чызгмӕ. Раст иу ахӕм рагон дзаума цӕстыгагуыйау хъахъхъӕны Хъӕбӕлоты Билары номыл сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусӕг, ӕртындӕсӕм скъолайы бындурыл арӕзт къорд Талатӕй разамонӕг Танделаты Розӕ. Хуымӕтӕджы йӕм нӕ кӕсы ахӕм цӕстӕй. Пиранимӕ баст у иу цымыдисаг цау. Мах ӕрбацыдыстӕм Розӕйы кусӕнуатмӕ, цӕмӕй нын ӕй бӕлвырддӕр радзура. Дӕ бон хорз. Дӕ бонтӕ хорз. Мах бынат ссардтам нӕхицӕн ацы алӕмӕты диссаг ран ӕмӕ дын стыр бузныг скъоладзаутӕн ӕвӕццӕгӕн бирӕ цымыдисаг дзаумӕттӕ. Гайтма нӕм ӕрбацыдыстут, мӕнӕ дын цы пирӕны кой кодтон, мӕ мады пирӕн. Уый та йӕ фаззон мӕн уалӕй ам рывӕрӕм, йӕ рад уыдзӕн уымӕн дӕр. Хӕрзаг зынаргъ дын у. Уӕдӕ. Роза, уӕдӕ йӕ зоныс, мах нӕ равдысты фӕлгӕты кӕй зилӕм, кӕй агурӕм рагон дзаумӕттӕ ӕмӕ хуымӕтӕг дзаумӕттӕ нӕ вӕййынц, уыдон вӕййынц азты сӕрты сӕ бинонтӕ кӕй хъахъхъӕдтой ӕмӕ цӕстыгагуыйау цӕгӕйдӕр куыд фӕзӕгъынц, хъахъхъӕдтам сӕ, зӕгъгӕ, ахӕм дзаумӕттӕ. Ӕмӕ семӕ ма вӕййы истори дӕр. Йӕхӕдӕг истори у, кӕд дӕ мады пирӕн у, уӕд. Уӕдӕ, уӕдӕ. Мӕ мадӕн та йӕ мадӕй баззад, йӕ фыды мадӕй йӕ фехъуыстон, фӕлӕ мӕм нымадтон, нымадтон мӕ 200 азмӕ ахӕццӕ дӕн. Фӕлӕ ма афтӕ у, ӕз ацы пирӕн, мӕ мад Тедетӕй у, хъорсеуаг. Ӕмӕ Бӕтӕхъойы хъӕуы нӕ тӕккӕ фарсмӕ ӕрцардысты Теделетӕй, ӕз та Теделеты райгуырдтӕн. Ӕмӕ уым ахӕм пирӕн федтон Тамарӕ ӕмӕ Жажиты. Ӕмӕ йыл бадис кодтон, бацымыдис кодтон, кӕм дын уыди, мӕ дам ӕй Таймӕзты Александр кодта ацы пирӕнтӕ. Мӕ раст фаззоны хуызӕн уыд, кӕцӕй кӕдӕм, мӕ мад ортӕ Хъорсеуы Тамарӕ йӕхӕдӕг Теделеты райгуырд схъомыл и. Фӕлӕ иухуызӕттӕ, стӕй ма айразмӕ кӕмӕдӕр федтон, мӕнӕ ахӕм. Мӕ ма мӕм ноджы йӕ фаззон дӕр ис ӕрбацыди мӕм. Фаззоны тыххӕй гыццыл фӕстӕдӕр радзурдзыстӕм, цӕмӕй конд у ацы пирӕн. Ӕнӕхъӕн хъӕд у, ӕнӕхъӕн хъӕдӕй къахт у. Ома гӕбӕзтӕй нӕу? Нӕу, нӕу, гӕбӕзтӕй нӕу, мӕн нӕ бон у фенын, ӕнӕхъӕн у. Судзинтӕ та зӕгӕлтӕ сты ӕви? Хир судзинтӕ зӕгӕлтӕй не сты, куырдадзы конд сты ӕнхъӕлдӕн. Ис мӕм ахӕм рагон пирӕнымӕй ныртӕ тигъонтӕ сты куырдадзы судзинтӕ. Иу дын ис нысаниуӕг къуымбил бапирын, нӕ? Афӕлварон. Кӕд мӕ хъуыды кӕнын, мӕ мады мад мӕ мын афтӕ ахуыр кодта. Ӕмӕ пиранӕн йӕ хӕрзхъӕддзинадӕй аразгӕ, ӕвӕццӕгӕн, къуымбилы сыгъдӕгдзинад дӕр нӕ. Цы дзы кодтой къуымбил афтӕ бынӕй афтӕ бапир, мӕ уый цӕмӕн хъуыдис? Пырд къуымбилӕй ӕнӕмӕнг фӕтӕбынӕндах ӕлвыстой, стӕй нымӕт чи у, Мӕнӕ нымӕт не ууӕрстой нӕ фыдӕлтӕ, уӕртӕ мах дӕр уыцы куыстытыл ахуыр кӕнӕм нӕхи. Хӕрзпырд куы нӕ уа, уӕд ӕй нӕ баууӕрддзынӕ. Хъуамӕ уа хӕрзпырд. Уымӕй ма хуыссӕнгӕрзтӕ дӕр хӕрзпырд хъуамӕ уыдаиккой. Рӕстӕг йӕ хъӕццултӕ ӕмӕ гобӕттӕн къухӕй дӕр сыл бирӕ архайын хъуыди. Ацы къуымбил тынг фӕсыгъдӕг кодтон. Ӕз ныртӕккӕ ис алы порошоктӕ ӕмӕ сын ӕй ахӕм диссаг нӕй, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕн куыд зын уыдаид фӕныкдонӕй. Афтӕмӕй та сӕ уӕлӕдарӕс уымӕ гӕсгӕ иууылдӕр къуымбил уыдис, нӕ? Уӕдӕ нӕ, стӕй куыд дӕсны уыдысты ӕрмдӕсныдзинадӕй. Ир афтӕ зӕгъонмӕ, уӕййаг кӕй нӕ уыди, иуыл уый тыххӕй нӕ уыдаид. Уымӕн ӕмӕ гъер мӕнӕ ӕз гыццыл куы уыдтӕн, уӕд уӕййаг уыди уӕлӕдарӕс. Фӕлӕ ма уӕддӕр ӕз ӕрӕййӕфтон, мӕ-иу сӕхӕдӕг кодтой. Гъер, хъыгагӕн, мӕнӕ мын мӕ фӕсмон Терчы дон дӕр нал асдзӕн. Уыди-иу къамисӕнтӕ дӕр уыди. Мӕ бон уыди, фӕлӕ никуы сӕ систон. Афтӕ-иу нӕ схъустытӕ Бзыккаты Тӕуырзӕт, Базиаты Женя, мӕ мад, уыдон-иу куы бадтысты мӕ куы пырдтой, куы лвыстой уынджы ныхӕстӕгӕнгӕ, нӕ, уӕд-иу сын тынг уарзтон сӕ таурӕгътӕ, сӕ ныхӕстӕм хъусын. Фӕлӕ цӕуылнӕ сын систон искуы сӕ къам? Мӕнӕн. Чи хъусы. Цас таурӕгътӕ бахъуыды кодта, ӕвӕццӕгӕн, ацы дзаума дӕр, нӕ? О, стӕй мӕхӕдӕг дӕр тынг уарзтон сӕм хъусын, рагон хабӕрттӕм, цардуаг. Мӕнӕ афтӕ ирдӕй цӕстытыл уайы уыдон хистӕрты ныхӕстӕй. Стӕй мӕнӕ ирдӕм кӕд чи хъусы, уыдонӕн зонд-зонынӕн хистӕртӕ кӕмӕн и, бирӕ сын фӕцӕрӕд, ӕнӕниз нӕ мастӕй, фӕлӕ сын сӕ къамтӕ исут, фӕрсут сӕ мӕ исут зонындзинад. Уӕдӕ загътай, ацы пирӕнӕн ис фаззон. О, ацы пирӕнӕн ис фаззон. Та куыдӕй? Мӕ мад мӕ мадӕй куыд уарзта, куыд ыл аудыдта, афтӕмӕй дӕр мах, хъыгагӕн, Бӕтӕхъойыхъӕу нӕ хӕдзар, нӕ цӕгат хӕдзар уӕййаг фӕсиауӕй йӕ кодтам, фӕлӕ пирӕн тынг баузӕлдтӕн, мӕ фӕндыди мӕнмӕ уа. Ӕртӕ хойы стӕм, фӕлӕ пирӕн мӕнмӕ рахауди. Уӕд афтӕ рауади, ӕмӕ мын иу адӕймаг афтӕ зӕгъы, мӕ пирӕн, дам, ма мын ӕри. Уым ма мӕм цы уаты уыди ацы пирӕн, уым ма уыди ӕндӕр дыууӕ пирӕны. Ӕз, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕй зӕгъын. Мӕ куы бацыдыстӕм, уӕд мӕ пирӕнмӕ ӕвналынмӕ йын ныллӕгъстӕ кодтон, ницы хуызы дын ӕй ратдзынӕн, мӕ мады пирӕн у, бӕлвырдӕй зонын. Уый дӕр афтӕ зӕгъы, нӕ, ме фсины пирӕн у. Мӕ уал уыцы бон йӕ нӕ радтон. Стӕй та уӕд рӕстӕг рацыди мӕ та мын ногӕй афтӕ зӕгъы, ратт мын мӕ пирӕн, ме фсины пирӕн у. Афтӕ иу цалдӕр хатт мӕ гӕртых ныхас не хсӕн ма рцуазӕг ӕмӕ зӕгъын, хорз. Мӕ мӕм чызджытӕй, ӕрыгон чызджытӕй чидӕр куырдта пирӕн, равдисон ӕй сывӕллӕттӕм. Мӕ мӕхицӕн афтӕ зӕгъын, мӕхи къухӕй йӕ ма радтон, уӕддӕр мын зын уыди. Райс ма, зӕгъын, уыцы пирӕн ӕмӕ-иу ӕй мӕнмӕ муал ӕрбахӕсс, фӕлӕ-иу ӕй радт Ортечи агурынмӕ. Герой цы зӕрдӕйӕ хъуамӕ скодтаис ды? Уымӕ куыд акодтай, не тыхныхас дӕр уыйбӕрц лӕгӕн йӕ бон кӕцӕй у, загътон, иумӕ дыууӕ хатт нӕ загътон, бӕлвырдӕй зонын, мӕ мады пирӕн у. Ӕмӕ уый цыппӕрӕм уыди уыцы бон, майрӕмбон йӕ радтой пирӕн, чи агуырдта, уымӕн, уӕд мӕм сабаты Заманхъулӕй Милдзыхты Тенгиз, йӕ цӕрӕнбон бирӕ, куы дзурид, мӕнӕ, мӕнӕ, дам, мӕ сӕр ӕфснайынмӕ мӕ фыды мадӕн цыдӕр рагон дзаумӕттӕ, мӕ, дам, дзы иу цыдӕр ис судзинтимӕ, дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ, ма бавнал. Ӕмӕ Алинӕмӕ фӕдзырдтон уыцы ӕнӕзивӕгмӕ. Дӕ чызгмӕ? О, уыцы нӕзивӕг Заманхъулмӕ ныфтыдыстӕм, мӕ дын мӕм куы рахӕссид. Мӕнӕ уымӕй равдисон. Мӕн ацы пирӕн. Йе ацы пирӕн у йӕ фаззон, афтӕ зӕгъон. Фӕлӕ рӕстӕг йӕ сара фӕци ӕмӕ дзы рӕмпӕг дӕр бацыди, фӕлӕ йын схос кодтон. Иу хъӕдӕй конд у, мын ахӕм зӕгӕлтӕ хос ис, ӕвӕццӕгӕн, Ӕвӕццӕгӕн, фӕсасти мӕ уый тыххӕй иу хъӕдӕй, уӕддӕр иу хъӕдӕй къахт у. Ӕмӕ раст зӕгъгӕ, уыйбӕрц сӕ хицӕндзинад дӕр ницы. Мах пирӕн рӕвдыд бынаты уыди. Уӕзданӕй дардта мӕ мад, стӕй ӕз дӕр хӕдзарӕй саратеттӕмӕ никуы ахастам. Фӕлӕ ацы пирӕн сарайы фӕцимӕ кӕсмӕ мӕнӕ хӕрд ӕрцыди. Хӕрд ӕрцыди. Фӕлӕ йын схос кодтон ӕз фӕтӕгенӕй ӕндӕрӕй цыдӕриддӕр базылдтӕн ӕм тынг. Ӕмӕ йыл бацин кодтон, загътон, фыццагӕн зӕгъын, мӕ мад мӕрдты рухсаг уӕд, ӕвӕццӕгӕн, загъта, хауд дын йӕ фаззон ӕрбарвитон. Уый уыди сабаты, хуыцаубон, къуырисӕр дыццӕджы мын мӕ пирӕн ӕрбахаста уыцы адӕймаг, мӕ ӕфсайста пирӕн, мӕн нӕу, дӕ мады пирӕн у. Ми фӕрсгӕ дӕр нӕ бакодтон. Ома афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, ис дзы цавӕрдӕр тых, нӕ? Рагзамантӕй цы дзаума баззайы, уыдоны ахъары рӕстӕджы тых. Сӕ хицӕуттимӕ афтӕ фидар баст вӕййынц ӕмӕ сын суанг сӕ фӕдонтӕй дӕр атонын дӕр нӕ фӕкомынц. Ацы пирӕнӕн дӕр йӕ хабар афтӕ рауад, йӕхи фӕстӕмӕ ӕрбахӕссын кодта. Фӕлӕ цӕмӕн, уый нӕ бӕлвырддӕр базонын бафӕндыд. Розӕмӕ нӕ фарстатӕн дзуапп разынд. Ӕмӕ уӕд афтӕ йын загътон, нӕ йын радзырдтон ацы пирӕны хабар мӕ Жанер, ацы фаззон пирӕн мӕм бон раздӕр куы ӕрбацыдаид, уӕд нӕ слӕвар кодтаин, уӕд ӕй бамбӕрстаин. Кӕйдӕр пирӕн радтай, сумӕ дӕу зӕгъгӕ. Радтаин ӕй, о. Фӕлӕ иугӕр афтӕ рауад, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ацы пирӕн дӕр мӕнмӕ цыди. Мӕн ме фӕнды, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн цыдӕриддӕр мӕм кусӕнгӕрзтӕ и, нӕ. Уыдонӕй сывӕллӕттӕ пайда кӕнынц. Сывӕллӕттӕ пайда кӕнынц уый иу, фӕлӕ ма кӕс, куыд загътай, сарайы ӕппӕрст уыдис, ды йӕм базылдтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ацы пирӕн дӕр ис цавӕрдӕр уд ӕмӕ йӕ фӕндыди цӕрын. О, нӕ уый мын афтӕ куы фӕзӕгъынц исчи хистӕртӕй, аппӕрстам, уӕд фӕзӕгъын, Хуыцаухӕй мал дзурут уыцы ныхас, мӕ зӕрдӕйӕн хъыг у, мӕм нӕй дзургӕ уӕддӕр мал кӕнут. Кӕс-ма, иутӕ стырзӕрдӕ сты, нӕ хъахъхъӕнынц фыдӕлты дзаума, нӕ сӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, чи зоны, мӕ хъыгдаргӕ дӕр сӕ кӕныны, сӕ интерьеры нӕ фидауы, афтӕ зӕгъӕм уырыссагау. Фидауы, фӕлӕ Фӕлӕ ды та сӕм зилыс, ды дзы уадзыс уд, ды сӕ уадзыс дӕ хъарм, ды дзы рӕвдауыс сывӕллӕтты, амоныс сын, нӕ, уый иу у. Фӕлӕ ма зӕгъ, бирӕ пирӕнтӕ дӕм ис, нӕ? Фараст. Зынаргъдӕр у изӕнӕй хъӕуы мады пирӕн. Фараст пирӕн мӕм и, ӕмӕ дзы балӕвар кодтон, иу дзы Венгримӕ ахастон, балӕвар ӕй кодтон. Иу пирӕн кӕцыдӕр рӕвдауӕндоны ахӕм ӕрыгон чызджытӕ мӕ пайда кӕнынц, уыдонӕн радтон. Иу дӕлӕ Хъӕцмӕзты фермер ресторан кӕй уыдон дӕр ахӕм рагон къуым скодтой, йӕ балӕвар кодтон зӕрдиагӕй. Стӕй афтӕ, ӕз куы фенон ӕмӕ искӕмӕ рагон дзаумайы ӕмӕ йыл узӕлы, уӕд ӕй ницы хуызы ракурдзынӕн, уымӕн ӕмӕ уым хъӕуы. Фӕлӕ йӕ мӕн афтӕ ӕппӕрстӕй куы фенон, нӕ хъӕуы брондонмӕ йӕ ахӕсдзысты, уӕд ӕй рахӕсдзынӕн ӕмӕ йӕм базилдзынӕн. Розӕ, куыд зонын, афтӕмӕй талатӕн дӕр бындур ӕрвӕрд ӕрцыдис мын ацы пирӕны, афтӕ зӕгъӕм, алыварс ӕви куыд? Бӕстон у. Ӕцӕгӕй афтӕ у. Ацы скъолайы кусын куы райдыдтон, уӕд мӕнӕ ам нӕ горӕты администрацийы телеуынынады кусын райдыдта мӕ рауагъдон, Бӕтӕхъойы хъӕуы мӕм цы сывӕллон схъомыл и чызг, Кадиты Томка. Ӕмӕ мӕм куы сдзурид, ссыдысты мӕм Дзуццаты Валодяимӕ, мах, дам, фӕнды дӕуыл равдыст сисын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕз Ӕрбакодтон чызджыты, ӕртӕ чызг мӕм уыди, Камила, Лаура ӕмӕ Индирӕйы, ӕмӕ дзы зыдтой архайын. Уӕд мын Дзуццаты Валодя афтӕ зӕгъы, хирдӕм хорз уаид, ӕмӕ дзы цы кусынц, уыцы ӕрмдӕсныдзинадыл радзурын дӕр куы зониккой. Ӕмӕ мын уый хорз зон-зонӕн фӕци. Ӕз та уӕд равдыст куы цӕттӕ кодтой, телеуынадмӕ, уӕд мын та мын Тамар афтӕ зӕгъы, цы дам хуыйны дӕ къорд, исты йыл сывӕр. Ӕмӕ уӕд рахъуыды-бахъуыды акодтон мӕ йыл Талатӕ, зӕгъгӕ, цы сывзӕрди, ӕмӕ талайӕн ис нысаниуӕг. Уый фӕстӕ та нӕм ам скъолайы цыдӕр стыр бӕрӕгбон уыди. Ӕз сывӕллӕтты фыццагдӕр горӕтӕн бӕрӕгбон куы уыди, уӕд мӕ рафӕндыди афтӕ сӕ зӕгъын, рахонон адӕмы хсӕнмӕ. Мӕм чидӕр афтӕ зӕгъы, уый, дам, тынг фыдынд хабар, уый сывӕллӕттӕ пирдзысты, лвисдзысты, уый, дам, нӕ фидаудзӕн. О, ӕмбарын, зӕгъын ӕз дӕр, уыдон карӕн сывӕллӕттӕ никуы пырдтой мӕ лвыстой, фӕлӕ ферох сты. Ӕмӕ бынтондӕр адонӕн се ргом куы нӕ аздахон, уӕд ма мӕнӕ мах фӕлтӕр куы нал уӕм, уӕд ферох уыдзысты. Мӕ рацыдтӕн. Уӕртӕ администрацийы тӕккӕ дӕлейы фыццагдӕр Штыбӕй ныххизӕн хом ӕрбадтыстӕм. Уым дын Хъуыссӕты Зӕлинӕ чи у? Уый нӕ куы федта, уӕд йӕ цӕстытӕ ссыгъдысты. Цӕрикъаты Римӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг бирӕ адӕм хистӕр кары афтӕ сӕ цӕстыты дон разылдтой. Кӕстӕртӕ дӕр цымыдисӕй кастысты мӕ уӕд уыцы бонӕй фӕстӕмӕ бамбӕрстон ӕй, ацы куыстӕн ис райрӕзт. Уый фӕстӕ та не скъолайы уыди бӕрӕгбон ӕмӕ та сӕ мӕнӕ тыргъы ӕрбадын кодтам, фӕуӕрӕхдӕр кодтам нӕ архайдмӕ тын Моргуаты Ладӕ куы ӕрбацӕуид телеуыннадӕй. Раджы дӕр кодта, йӕ нӕ хъуыды кӕныс, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ адӕймаг, дам, цӕмӕй искӕй архайдӕн аргъ скӕна, искӕй курдиатӕн тыххӕй уыцы курдиатӕй йӕхи уды хъуамӕ фылдӕр уа. Мӕ куы цыдтӕ, уӕд мын афтӕ зӕгъыс, нӕ мӕ вдӕлы абон ног хабӕрттӕм, фӕлӕ дӕ хорзӕхӕй фӕнды мӕ тынг бӕстон равдисын. Хорз ӕй хъуыды кӕныс? Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, уый нӕ фыццаг равдыст уыди, Ладӕ, куы нӕ хъуыды кӕнын. Хӕрзӕмбӕлӕг ӕз бузныг зӕгъын, уарзын мӕ хӕрзӕмбӕлджытӕн. Тынг ӕхсызгон мын у бар кӕй дарын. Ӕмӕ нӕхи уыйбӕрц фӕцӕттӕ кодтам, фӕахуыр кодтой алчидӕр, чи цы дзурдзӕн, чи цы архайдзӕн. Мӕйдӕргъы фӕцӕттӕ кодтам нӕхи уыцы равдыстмӕ. Мӕнӕн уыцы равдыстӕй уӕд сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ дзырдтой, телевизорӕн ӕвдисдзысты, уӕд цымыдисдӕр кодтой, нӕ интернет дӕр уыйбӕрц нӕма уыди. Ӕмӕ стыр бузныг дӕн. Бузныг. Ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Кӕрӕдзийӕн ахъаз стӕм. Газеты дӕр куы вӕййынц сӕ къамтӕ куы фенынц, уӕд та иннӕты дӕр разӕнгард кӕны. Уӕдӕ дӕ архайд дын куы ничи уына, куы ничи дын узӕла, уӕд ӕз ӕй зонын, ӕз ӕй цӕмӕн кӕнын, уый зонын. Фӕлӕ сывӕллон хъуамӕ ӕмбара, мӕнӕ йын урочы нысан куы нӕ вӕрай фондз, та дыууӕ, уӕд не урок ахуыр кӕны. Федтай, аспиран куы нӕ уыдаид, уӕд дын уыцы равдыст дӕр Том кӕимӕ нӕ рауадаид, уӕд фӕстӕ дарддӕр архайд нӕ фӕуӕрӕхдӕр кодтаиккат ӕмӕ Талатӕ. Цыма йыл хуымӕтӕджы ном дӕр нӕй Талатӕ. Талатӕ уыдон сты рӕзгӕ бӕлас. Уидӕгтӕ исы тых, стӕй бӕласӕн йӕ уидӕгтӕ дӕр. Уидӕгтӕн та сыфтӕ куы нӕ уа ӕмӕ хуры рухс куы нӕ уына ног цардӕй, уӕд уидӕгтӕ дӕр бамбийдзысты. Дидинӕг куы нӕ кала. Баст у иууылдӕр, ӕрдз иууылдӕр баст у. Мӕнӕн дӕр афтӕ рауади гъер Бӕтӕхъойы хъӕуы цы сывӕллӕттӕ фӕхъомыл кодтон, Томкӕ Ходонӕй у Скъаты Марат, бирӕ ма мын сты Хуыцауы фӕрцы, ӕмӕ уӕд куы бакӕсын ӕмӕ уыдоны уды цыдӕр кӕд мын Хуыцау цы арфӕ ракодта ӕмӕ искӕй сывӕллоны хъысмӕты рӕзты рахызт ӕмӕ йыл цыдӕр хорздзинад бафтыдтай, уӕд мӕ къухы чи уыдоныл дӕр архайын. Роза, ӕмӕ уӕддӕр цыфӕнды райдианӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн дыл фӕхӕцӕг куы уа, дӕ фарс чи рахӕца, ахӕм адӕймаг куы уа, ӕнцондӕр у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыфӕнды райдианы, цыфӕнды куысты дӕр дыл хъуамӕ хӕрзӕмбӕлӕг фӕуа, хъуамӕ дын чидӕр уавӕртӕ дӕр скӕна. Мӕ ацы скъолайы уыди уыцы уавӕртӕгӕнӕг мӕнӕн Сӕлбиты Иринӕ рухсаг уӕд. Ӕмӕ Иринӕ Савельевна адӕмон архайд йӕ удӕй дӕр куыд ӕнкъардта, уый ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр зонынц, стӕй иу сыл тынг баузӕлди, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр уый нӕ уыдтой. Ӕмӕ гъер куы нал уыд йӕ мысӕн изӕры, нӕ, ахӕм уый дӕр та мӕнӕ дуне уӕгъд нӕу, зӕгъгӕ, афтӕ фӕндыди мӕ талатӕ куыд рахизой ӕмӕ йын йӕ ном ссарой, ӕмӕ, зӕгъын, мӕ ӕмдзӕвгӕтӕ куы уаид, афтӕ йын цы хуызы йыл дзурдзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ не фтыди къухы, кӕй мын ӕрбарвыстой, уыдон нӕ уыдысты, йе сывӕллон кӕй радзурдзӕн, ахӕм. Ӕмӕ уӕд мӕхӕдӕг афтӕ ӕрцыдысты уыцы ныхӕстӕ, ӕмӕ сӕ ныффыстон уӕд Иринӕ Савельевнӕ мӕ дзургӕйӕ, Талатӕн сӕ фыццаг фӕзынд ам уыд. Талатӕн ӕхсызгон уыд дӕ амынд, цин сыл кодтай, ӕмбӕрстай сын сӕ хӕс, Талатӕ дӕ армы схастой рӕз. Ӕмӕ уый цӕгӕйдӕр афтӕ у, мӕнӕ рагон кусӕнгӕрзтӕ, стӕй ма хистӕр кары адӕмы аудыд ӕмӕ уӕд талаты архайд афтӕмӕй равзӕрди. Ир мӕнӕ ацы скъолаймӕ дарддӕр куыст цӕуы ӕмӕ дзы ныртӕккӕ сӕргъуыл чи лӕууы Бегойты Алла, уымӕн дӕр йӕ фыдӕлтӕ тынг баст уыдысты рагон ирон хабӕрттӕм, уӕвгӕ дӕр мӕнӕ музей чи у, ӕрдзы музей, уый йӕ фыды конд у. Ӕмӕ Алла Камбулатовнӕ дӕр ӕмбары ацы рагон хабӕрттӕн сӕ тых ӕмӕ мӕ ныфс ауддзӕн. Тых сӕ кӕй ис, ууыл та уыцы истори дӕр дзуры, ома, зӕгъӕм ӕй, мӕ лӕгдыхӕй дын ӕй чидӕр байста, фӕлӕ уӕддӕр цалдӕр боны фӕстӕ йӕхӕдӕг пирӕн кӕй йӕ хицау цӕгӕйдӕр чи у, уымӕ рыздӕхтис. Бамбарын кодта сылгоймагӕн, дӕу нӕ дӕн ӕмӕ мӕ ратт. Ӕвӕццӕгӕн, фӕрсгӕ дӕр ӕй нӕ бакодтон. Дӕ хуызӕн адӕм стӕм сты, нӕ, фӕлӕ уӕддӕр ис сты, ӕмӕ уыдон дӕр агурынц рагон дзаумӕттӕ, кӕд сӕ фыдӕлтӕй нӕ баззадысты, уӕддӕр сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕм исты ахӕццӕ кӕной. Уыимӕ ма цӕттӕ вӕййынц ӕмӕ нӕ милуантӕ нӕ, фӕлӕ миллиардтӕ дӕр бафидын, ӕрмӕстдӕр хосы дзаумайы къухы куы бафтид. Зӕгъӕм, мӕнӕ аз пирӕн, дӕ мады пирӕнӕй кой кӕнын, мӕнӕ йӕ фаззон нӕ, фӕлӕ дӕ мады пирӕн кӕйдӕр тынг бахъуыдис ӕмӕ дын миллиард дӕтты, хӕдзӕрттӕй дын зӕрдӕ ӕвӕры. Нӕ. Хъуыды дӕр ыл нал кӕндзынӕн, ницы хуызы. Йӕ ацы пирӕнӕн ахӕм бартӕ ма йын и мӕ дыууӕ хойӕн, Райӕ мӕ Наташӕйӕн. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, дӕ кӕстӕр Алинӕйӕн. Алинӕйӕн дӕр ис бар, стӕй фӕдзӕхст дӕр. Ӕмӕ ацы пирӕн мах хӕдзарвӕндагӕй ӕддӕсонд хъуамӕ ма уа, ӕмӕ мӕнӕ ма бынтыл дзурӕг бынхортӕ хъуамӕ ма уӕм. Цы бынтӕ нын баззад, доныл аудын хъӕуы.